Tere hommikust kõigile. Minu härra Carlos ajas mind teist ööd järjest üles. Ma tunnen ennast nagu noorema, kellel on laps, kellega ta hakkama ei saa. Või no ma saan, ma olen lihtsalt meeldut väsinud. Üleeile oli väga haige trall, aga eile ma floppisin isast, ma kogemata lasin ta välja mingi kella ühe ajal. Ja siis ta lihtsalt ei olnud nõus enam koju tagasi tulema. Ja siis ma vist, ma läksin magama ja poole kuu ajal läksin alla ja lasin ta uuesti sisse. Ja ma läksin magama mingi kahest jälle. Ma lähen täna mingi 9 magama, sest nagu mul on pea vallut sellest, kui siin ma olen, aga it's fine. Ma nagu ärkasin tegelikult tundega tagasi, aga ma olen lihtsalt chillin oma voodis, sest ma saan. Ma töötsin väikse thumbnailikese kallal miinusele nädala videoks, mis läheb üles homme. Ma just vaatsin parasjagu, kuidas ta mu teiste thumbnailidega kokku läheb. Ja ma olen neid cut-out'e proovinud rohkem teha viimastes. Ja mul on tunne, et see on päris hea. Võibolla veits tiimin veel, kas on hea. Ja selle video monteerimine, see on mu täiesti pooleli, ma olen nagu, vaadake, see on kogu video, eks, see on kõik video nagu materjal ja ma olen ära teinud nagu selle alguse seal, mis on nagu intro ja ülinatuke esimest looki ja kogu ülejäänud video alles ootab tegemist, nii et that's gonna be fun. Ja ma plänkin nii hullult praegust vani või heid, toi, ma räägin jäga hiljem. Okei. Okay. I do be looking kinda ugly hetkel, aga seda ei pea kommenteerima. Ma tahtsin teiega jagada enda hommikut, sellepärast, et mul on imeline hommik olnud. Esiteks ma tegin 2 väga suurt chore'i ära, ma sõin hommikust ja ma korissin köögi ära, big things, eks ole. Ja siis ma käisin pead pesemas ja siis ma avastasin, et üle pika aja meil on nagu vannituba ja siis on seal pesuruum, ma olen seda vist näidanud ka paar korda. Ja reaalselt, meil on muidu alati on 2 pesukorvi täis. Alati on midagi, alati on kellegi mingid asjad. Ja täna oli esimest korda üle mingi ma ei tea mis asja, kui ma panin nagu viimase laari asju pessu, nii et kõik oli tühi, see oli reaalselt mu mingi hommiku highlight. Nagu bitch, where you at? Ma... Mun rest käekell, fucking käe peal ja ma otsin, et kus mu käekell on. Siin sellest ma tean, et ma peaksin välja minema. Nagu poodi. Või noh, pakile järgi. Nii et ma mõtlen, kas panna kohe juba riidesse nagu mingi mom jeans momentikene või ikkagist oma tujupükstega vetsedasi venitada. Who knows at this point? Another day, another asusepakk, millele ma järgi lähen. Nüüd, ma ei ole kindel, kas ma panen eilsest materjali, sest eilne päev jäi mul täiega poolikuks vlogides, aga ma käisin eile kaapoes ja siis ma läksin rattaga ja siis ma toidusid panin korvi ja mul oli üks pakk, mille ma mõtlesin, et ma võtan kätte, sest see ei saa nii kui nii väga suur olla. Ja siis see oli rase giant ja ma pidin oma mingi isa järgi utsuma. Nii et täna ma kavatsen, ma lähen poodi, nagu poodi, ainult seepäst, et osta hambapastat ja ma ei ole tegelikult siia includinud seda, aga kui Sydney käis USA's, siis ta tegi mulle reaalselt mini mingi gift packi, mis oli nii nuinu. Ja ta reaalselt saatis Emma Chamberlaini kohvi mulle, mis on nii freaking nuinu reaalselt. Selle kohvi üle ma olin nii ära ütlema tõnnelik, et ma reaalselt ei suuda. Ja nagu ta Emma ise räägib, et on nagu mingi cold brew retsept, kus ta paneb nagu purgi sisse paneb neid ja siis ta ongi nagu tükiks ajaks on tal see kohvi. Ja enne kui ma seda ise proovin täna, ma tahtsin minna vaadata, kas Selveris äkki on sellist suuremat purki, sellepärast, et siis oleks mul nagu hea kohe sinna teha. Nii ma vaatan seda, siis võtan oma pakki, siis tuleme tagasi ja siis me saame Emma kohvi proovida. Okei, okay, plot twist, ma tulin koju ja see polnudki aso see pakk, mille üle ma olen nagu veitsääd, sest ma olen neid riidid oodanud liiga kaua, aga need peaks tulema iga kell. Selveris ei olnud seda purki, mis ma tahtsin, nii et meil põhimõtteliselt ei ole õiget purki, kus seda Emma kohvi teha, aga ma mõtsin, et ma võin midagi kodus leida, mul olid mingid ideed, et kuhugi saab ta ikka teha, eks ole. Probleem on selles, et mul on täna nagu üli mitut asja vaja proovida, aga ma ei taha nagu veel kohvi juua, kuna ma alles jäin, ma üritan nagu seda balansida päeva peal, eks ole. Aga meie kooli õpi, nagu üks teine õpilasfirma, meie koolist õpilasfirma Vabarn, saatis oma teesid mulle, sest neil on kohe tulemas nagu mingi õpilasfirmade finaalvoor, on ju. Ja ma tahtsin täiega neid proovida, siis ma juba setupisin kõik, et Emma kohvi teha ja Laura kõik filmis ja siis see kohvi oli üleval, siis ma ei viitsin, siis ma mõtlesin, et see on märk, et ma panen endale selle vaikselt keema, nii et ma saan nagu teed juua natuke enne ja siis Emma kohviga teeme nii, et kuna ma tahan teha seda nagu cold brew retsepti, kus sa panedki nagu purki mõneks ajaks, siis ma teen seda teed veidi enne, siis ma söön natuke ja siis ma saame Emma kohvi proovida. On another note, see pakk kahjuks ei olnud asa sama. Lambis saatis hoopis Kalev nii räigelt komme mulle. Meil on ma olen mega shook ja ma olen mega tänulik, aitäh teile. Ma olen harjunud, et taa tulevad need, mis ma olen tellinud. Ja siis tuleb mingi siuke asi smartpost ja ma olen mingi bitch, just made my day, eks ole. See on tegelikult suht ideaalne. Me saame nüüd süüa selle Emma kohvi ja tee kõrvale. Kas on tunda, et ma olen väsinud?
Ei vä? Mä ise tunnen nagu ma kuivaks kokku seest kohe. Ei, nüüd ma tahaks smutit teha. Ei. Ma tahaks smutit, teed ja kohvi teha. Kuidas ma... Ei, sa saad kommi. Ma võtsin ananassi käed rohelis smutit teha, mille retsepti ma tahtsin ka näidata. Nüüd mul on tee, smuti ja kohvi, mida ma teha tahaks. Okei. Emma kohvi siis. Tema ütleb, et ta cold brew retsept on 600 ml vett, 3 kohvipäägi ja siis tuleb nagu mingi tugev värk, okei. Küll aga ta joob väga tugevat kohvi ja ma lege arvan, et meil ei ole vaja 3. Ja ma panen 2 tükki, panen et see sisse, lasen tal olla. Aga nagu ma ei tea siis kui kaua ja ma panin see praegu suht kuuma vett. Aga nagu ma panen ta külm kappi, aga ma panin, et ta lahustuks. Näed mu probleeme. Packaging, eks ole? Väga nuinu. Oh my god, kui hästi see lõhnab. Nagu Laura ei ole kohvi nagu inimene, aga nagu wow. Vaadake, kui nuinu see nagu moment siin on. Nii nuinu. Okei, ma panen selle sisse. Ma panin ta by the way mingi sellis asja sisse ja ma nagu tean, et mu isa teeb tegelikult pannkoogitoirast selle, aga nii, et ta probably on mad. Aga ma mõtlen, et see on kohvi jaoks. Meil on reaalselt terve pere ennast sign upinud, et seda kohvit maitsida, kui see valmis on. Ma panen 2 tükki, et ta oleks tugev. Okei, this is where we're at. Hetkel ma ei taha kolmanda panna, sest on siin ainult 5 ja ma tahaks nagu üleend jätta nagu for fun vini. Aga see on hetkene 6. Ma lasen tal kuumalt veits olla, siis me maitseme ja siis me laseme tal jahtuda ja paneme ta, kui ta jahtunud on. Ta on väga kuum praegu. Paneme ta nagu selle taldriku peale ja külmkappi. Ja tules mu rohelise smuuti retsepti juurde, mida ma tegema hakkan, siis see on retsept, mida Laura mulle tutvustas ja see on freaking amazing. Sa paned siia ühe banaani, sa ei pane nii palju spinaatit kui mina, aga kui te tahate, siis pange, sest see lege ei tunne selle maitset, see on üliterrislik ja siis see nagu lisab rohelust. Ma ei oska seletada, ma on nagu, ma ei tea, miks mul järsku need kogused nii suureks läksid, aga lihtsalt läksid. Ja siis ma panen tavaliselt maitsestamata jogurtit. Ma panen suht okeilt, kuna mulle tegelikult meeldib. Nüüd on kahte moodi, kuidas te võite seda teha. Te võite kas panna päris ananassi siia natuke, sest see lisab nagu vunki. Või te võite, või no, ma tean, et Laura oleks tegid ananassi mahlaga. No, Laura ma olen ananassi vett, see oli liiga vesina minu jaoks. Ma tooks panna õunamahla, aga mu õunamahla oli halvaks läinud. Ma reaalselt ossin õunamahla ja see läks halvaks, te ei kujuta ette. Nagu ma ossin, nagu 3 pudelit, nagu brand new õunamahla. Ja ma lihtsalt maitsesin ja see maitses nagu käärind õunamahl ja siis see maitses nagu hallitus lõpust ja teised maitsesid ka, see pole ainult mina. Ma ei pane ananassi tükke praegu, sellepärast ma ei saa teha õunamahlaga, aga ma panen ananassi mahla. Lega, trust me, this shit be good. Nagu see on reaalselt nii hea, see on nagu, see on reaalselt roheline smuuti, mis päriselt maitseb ka hästi. See on nagu magus reaalselt, eriti kui seda ananassiga teete. Plus see on healthy ja see on toitev ja see on fucking imeline ja ma tunnen ennast nagu Victoria Willig. Okei, sõbrad, kuna õues on täna nii ilus ilm, siis just for a moment me läheme mu smuutikest nautima meie terassile, kus on nimimeelsed tunnud päiksetoolid ja päike on praegu täiesti taevas, täiesti olemas. Nii et, here goes nothing. Täna on täpselt see ilm, et kohe kui tükike tuult tuleb, on täega külm. Nii sa maistud, see on tegelikult soe. Võta mingi tekike peale siis. Ei, ma ei tule. Okei, see tuli liiga magus. Ei tulnud, see on hea. Ma naudin seda, kuni mu kohvituas valmis saab, siis me saame seda maitsta ja siis ma asun monteerima, sellepärast, et pikk töö on mul veel ees. Okei, meie Chamberlain kohvi on valmis proovimiseks. Ma mõtlen, et ma vist teen kahte moodi. Ma teen nii, et teen jääkohvi ka, sest ma pärast tahan nagu kohvi muidu juua praegu, nii kui nii. Aga siis ma proovin väiksesse tassi seda nagu kohvit ennast ka. Ma olen üli segaduses. Laura, tule maitsesta. Ma panin üli natuke viima. Oota, ma valan kohvi natuke juurde. Ma ei saa mitte midagi sellest maitsest praegu aru. Ta on nagu... Ma ei maitse mitte midagi sarnaselt millelegi, mida ma kunagi maitsnud olen, mis on nagu huvitav. Praegu on ta nagu veits vesine. Võibolla sellepärast, et ei ole piisavalt seal sees tõmmand. Aga nagu tegelikult originaal retseptis sa pead tegida ainult natukene panema tassi, nii et nagu see ei tohiks väga hull olla. Ma ei saa see järele maitse, tuleb kuidagi mu ninast. Seda on väga raske selgitada teile. Ma proovin teda jääkohvina. Aga see on nii lahja, ma näen tegelikult, et see kohvi on nii lahja alles. Kas ma nagu teen midagi valesti või kas ta on liiga vähe siin olnud või nagu... Ei näe nagu välja, nagu ta peaks. Mul tunne, kui ma jooks lihtsalt piima. Kokkuvõte on see, et ma panin ta uuesti tõmbama ja ma lasen tal terve öö tõmmata ja homme hommik ma proovin uuesti teha.
Listasin seal seda üksikuna, nagu ma valan teda homme välja lihtsalt tassis, ma näitan teile, kas ta on tume, mis värk on. Tänane päev on kadunud, nagu kell on pool kuus lampist ja ma vannun, ma just ärkasin. Fun fact, ma proovisin ühte vabarni teed, see oli, oh my god, ma ei mäleta kumb see nimi oli, see oli see magus vaarikas teevia ja lavendlika, ma pan see nime siia ekraanile, sest mul ei tule sarjast praegu meelda, aga sarjast nii hea, nagu see meenutab mulle reaast mingit nagu, ootake. See meenutab nagu mingit loodusklassi mulle või nagu mingi vanamöras olemist. Midagi sugest nagu ülihästi maitseb, nagu for real, ma olen täiesti shook. Ja pluss on see magusam variant ka ja ma armastan kõiki teed, nagu kõiki, ma ei oska seda kõigesti käänata. Kõik teed, mis on magusad, on mulle emmikud. Ma olen üritan nagu kohvist harjumusena veits loobuda, sest see fuck upis mune režiimi nii hullult ja nüüd ma nagu üritan selle harjumuse asemel juua teed, sest see on nagu tervislik harjumus. Nii et nüüd ma olen asja set upin, ma olen siin terve ülejäänud õhtu, aga kuna homseks on meil juba uued plaanid, siis ma mõtlesin, et ma täna nagu teen järjest seda videot nii palju kui võimalik, sest see on õnneks suht nagu huvitav või mitmekesine, mida monteerida. Ma väga loodan, et homseks on ilma, sest me tahtsime minna tiiru laskma. Ma olen seal vist, ma olen suht kindel. Ai, ma vlogsin, kui me seal tööl käisime eelmine suvi. Prank tegelikult ei palegi muusikat. Tahaks sinna laskma minna, sest me ei ole see hooaeg kord ei käinud. Ma loodan, et on okket nagu ilme, et me ise viitsime minna. Nii et, ma olen sukeldun editimisesse. See you on the other side, bitches. Tere hommikust, mu armsakesed. Ma tahasin teile anda mini review Emma Kohvile, sellepärast, et ma tegin seda täna hommikul. Ja ainus asi, või noh, asi, mida ma märksin Essan, oli see, et ta oli nagu kordates tugevam, mis nagu... Las ma seletan teile. Ma tean, et eile õhtul ta oli liiga lahja joomiseks, aga vähemalt täna hommikul ta oli nagu... Ta oli tugevuselt nagu täiesti valmis. Maitse koha pealt ei olnud mitte midagi erilist, nagu ta oli nagu tavaline must kohv. Ta meenutus mulle mingit nagu hotellikohvi, mida sa hotellides jood hommikud ja ma ei tea miks. Ja ma arvan, et kokkuvõttes on mu review selline, et kui te pole saanud või te pole viitsin tellida seda, siis te ei miss outi mitte millestki. Aga samas, kui te kaalute ja tahate nagu proovida, you know, try it out for yourself, siis ta ei ole kindlasti halb. Eile ma grindisin terve õhtu, et ma ei peaks täna hommikul selle videoga jamama ja ma pean ütlema, see oli suht imeline tunne, sellepärast, et ma palvetasin ja ma manifestsin terve õhtu, et täna tuleks ilusilm, et me saaksime minna lasketiiru, sellepärast, et me ei ole see hooaeg, ma vist rääksin, kas ta ma pole see hooaeg korda käinud, ma tahtsin nii väga minna, kõige olulisem asi, mis teeb seal olemise raskeks ilmapoolest on, kui on tuul, aga täna on täiesti tulevaik nilm, öeldi, et võib sadama hakata, aga praegu ei tundu ja me lähmegi põhimõtteliselt nüüd kohe, ma pari riidesse lähme selleks, et minna enne kui sadama hakkab, nii et ma nüüd koristan oma dungeoni ära siit tagant, panen ennast riidesse ja saame kohe minna. Ma olen siin, et teiega rääkida täpselt kahest asjast. Esiteks, please räägime struggle'ist, kui sa tahad enda punne poppeda ja reaalselt, nagu ma juba rääksin sellest, ma tean, aga nagu reaalselt ta tõmbab tagasi, mulle ka ta tõmbab nii aeglaselt tagasi, et ma pean reaast mingi pool tundi võtma, et lihtsalt mitte keegi ei tohi minna näast, ma näen nagu mingi idioot välja. Okei, mitte idioot, aga selles mõttes nagu kõik on nii punane, kõik on nii annoying, aga rääkides punasest, siis reaalselt ma ei ole seda punast puse nii ammugannud ja nüüd kõik, mis ma näen on money heist, nagu ma reaalselt vaatan seda puse, siis ikki pole mul seljas ja that's all I can see, nagu mitte midagi muud, lihtsalt money heist. Vaatab mulle siis straight up otsa. Aga there's that. Need olid jäänud kaks asjast, millest ma räägida tassin. Nüüd ma olen alla, kupatan kõik teised autosse, sest meie perel läheb reaast mingi 3 tundi, et majast välja saada. Ma väga loodan, et see kord mul päris verevalumaid ei tule, sest kui me esad korda käisin, siis tulid, aga ma olen ennast üritanud treenida. Täpselt üks õhtu selleks. Tegin eile kätte kõvartsi. Loodan, et te midagi tegid ka nii, et... Tere tulemast! Ma ei tea enam mitmendasse päeva sellest vlogist, sellepärast, et see on üks neist videotest, mille vältel ma olen mingi 3 korda ümber otsustanud, mis see peaks olema. Vähemalt I'm doing my best, eks ole? Nagu see on reast muus elumoto, I am doing my best.
ma spillin teile väikese salatuse. Maksin täna hommikul mõtlema nende peale, kes peavad see aasta 12. Lõpetama. Ja ütleme nii, arvestades seda, et ma isegi pole üks nendest, reageerisin ma väga räigelt üle ja mul oli mingi full mental breakdown selle üle. Aga see on fine, you know. Oh my god, ma vist panin liiga palju, mul on siuke tunne. You know, sellist asju ikka juhtub, see on okei. Ja ma üritan sellest nüüd üle saada. Ja mul tegelikult plaan oli hommikul üldsegi monteerida, aga kuna mul siuke emotsionaalne roller coaster siin oli, siis ma otsusin, et ma pigem teen kohe meiki, et mul on kohe nagu välimus on parem ja näe, see tunne on parem, loodan the power of make-upile hetkel. Täna on Viktor sünnipäev ja ta peab seda Zoomis, mis on üli nagu asja, mida ma pole varem kogenud, nagu sünnipäev Zoomis, nii et nagu see on huvitav. Nüüd, miks ma teiega siin meiki tähes räägin, on asjaolu, et NYX Cosmetics saatis mulle väga vinge PR-pakki just üks päev. Nende PR-pakkide game on strong. Seal oli reaalselt nagu full nagu näotoodete sarri, mis on üli vinge. Ma sain siukse üli laheda uue primer brushi. Väga lahe see läbipaistev handle. Love the look on ja. High Glass on vist selle uue nagu seeria nimi neil. Sõpest, et seal tuli highlighter, näopuuder. Ma pole neid seal kumbagi jõudnud lõpuni proovida. Uus setting spray, mis on mingisugune radiant finish. Nii et excited for that. Siis nende High Glass primer plus kaks Born to Glow peitekreemi, mis by the way, mu hetkene lemmik jumekas on nende Born to Glow jumekas, mille nad ka saatsid. Ja nagu minu mõelest see on nagu first hand see, kuidas PR-pakindus peaks toimima. Nagu brand saada, ma poleks muidu never julgend osta, sest ma väga ei julge näotooteid osta. Ja see oli imeline. Ja nad siigi saatsid perfektsest toonist, et peite kreemid mulle. Nii et I'm living my best life here. Aga ma lihtsalt tahasin teile näidata selle Born to Glow peite kreemi otsa. Nagu see on üli sarnane sellele Age Rewindile. Ma ei tea, kas te näete, aga ma üritan teile näidata. Äkki te näete, kuidas nagu see vajutab peale ja siis see nagu hakkab siit läbi tulema, nagu ma ei ole midagi nii satisfying oma elus näinud. Ma veits kardan seda, et see ei ole väga sanitaarne panna näkku nagu seda niimoodi otse. See oli minu mini siukene uus make-up avastus, sest eile ma panin teda jumeka peale, ta kattis päris hästi, siis ma mõtlesin, et ehk ta töötab nii ka. Katsun nagu põhja normaalseks teha, siis kui mul on tegema midagi põnevat rääkida, siis I'll be back. The makeup look is done. Me paneme ennast valmis praegu Viktoria sünnaks. Aga selle vlogi lõpuks ma otsusin teha teile mini hauli, sest ma ei ole teinud haule nii ammu. Ja ma alati kahtlen, kas ma näen nendes pointi, ma olen alati nagu, kes inimesi tegelikult huvitab. Aga mul on tulnud need asjad, mis mul siin ennast haulis on päris special. Ja need on nagu päris lahedad ja ma ei hakka valetama, need on mul suht lemmikud ja ma mõtlesin, ma näitan teile, kui ei, siis on selle vlogi lõpp niguni. Peace out, kes ei viitsi vaadata, aga stick around, kes viitsivad. Me alustame mini PR-pakkide haulist. Nagu ma ka teile näitasin, siis NYX saatis mega coole meigi asju, mida mul on olnud äärmiselt lõbus järgi proovida. Kalev saatis enda uusi kommi maitsed mulle proovida, mis oli ka mega tore. Ma olen neid söönud all day non-stop, mis on veits halb mu näonahala, aga ma ei pea sellest rääkima. Ja kolmas pakk, mis tegelikult tuli, oli River Islandilt ja see oli nagu suur pakk, see oli väga palju cool asju, suureid tähteile, aga ma valisin meile kaks enda kõige lemmikumalt. Esiteks on meil newest edition minu imelisse koti kollektsiooni. Ma ei tea palju ma sellest oma kanalil rääkinud olen, aga Riveri kotid on minu mõelest kõige ikoonilisemad kotid üldse. Ma olen kõik enda lemmikud kotid sealt saanud. Nad saasid mulle full on Percy, mida sa saad kanda rest igate pidi, sa saad kanda teda nagu niimoodi, nagu veits lühemana, sa kanda teda pikana, sa saad nagu reaalselt do what you want with it, eks ole see nii nuinu. Okei, ma valetan, kui mõtlen, et mul pole väga palju musti pisiksi kotte, aga mul on sellised fansimad. See on rohkem sellised nagu fansi, nagu sellega sa lähed kuskile teatrisse, peole, mida iganes, kuhu iganes sul on vaja minna. Ja teine asi, mis tegelikult ei ole originaal pakist, sellepärast, et mul endal on see juba olemas ja see on minu enda oma, aga ma tahasin teilist pille näidata, aga nad saatsid olen ise enda bossi märkmiku. Ta on nagu planner, aga ta ei ole kuupäevalistud. Ta ei ole kuupäevalistutatud. Tal ei ole kuupäevasid peale pandud. Ja sa saad seda ise teha ja sa saad enda mingi kuud planeerida ja siis kuu lõpus mingid reflectioni teha. Ja mul on enda oma olnud tegelikult juba mõnda aega. No ma ei tea palju te siit näete, aga ma täitsin teda suht hardcore vahepeal. Alati kui mul nagu väga midagi ei toimu, siis ma eelistan telefonikalendritega, kui on nagu busy time, siis see on mega cool. Ja ma sain uue täpselt samasuguse, ma antsin selle Laurale, sellepärast ma juba enda ma kasutan. Ja Laural ei olnud nii, et see tundus ainult fair, eks ole. Plus seal pakis oli veel mega palju vingeid asju, aga ma valisin veel kõige coolimad, mille üle nagu mul on ääretult hea meel, nii et
Aitäh teile! Edasi me liigume kõige põnevama osa juurde, milleks on minu asose minihaul. Ma tegelikult tellisin sealt teise portsu umbes sama palju asju veel, mis tulevad varsti, sellepärast ma ei tellin need ühe tellimusena. Esiteks no tundas osas see mingi uus brand, mille nimi on Collusion, mille kohta ma ei teadnud varem reaalselt mitte midagi. Nagu ma polnud selle kohta varem midagi kuulnud ja siis järsku silmus asosesse, ma olin mingi, oh shit boy, okei, eks ole? Aga ma tellisin sellise mega oversized musta pusa, millel siin külje peal on Collusion ja nende pisike X siin nagu külle peal on veid suurem. Ma ei tea, mis mulle nii meeldib selle pusa juures. Kui ma panen selle selga, siis see oli nagu whole other type of vibe, sellepärast, et see oli nagu perfektne must pusa. Jätkates pusade lainel, siis ma tellisin sellise navy rohelise natukene liiga oversized sweatshirt, see on ka Collusion oma, siin taga on see käpisike ristike, kui te näete, ma väga loodan, et nendest minu mõelest on mega lahe detail. Sellega mul on täiesti eraldi idee, kuidas ma seda kanda tahan, nii et ma väga siirat loodan, et ma viitsin seda vlogi try on hauliks teha ja siis ma saan teile näidata, ma tahaks põhimõtteliselt teda kanda nagu siukse väikse valge kaelusega. Minu mõelest see on nii nagu cool look või ma ei tea, mulle hullult meeldib. Ja siis on meil veel kaks bluusi, millest üks mulle täna hommikul seljas ka, ma tahtsin seda vahetada ära, et ma nagu hauliksin mitte nende riietega, mis mul seljas on, OCD thing, eks ole. See on selline tie-dye bluus, kus peal on kirjas no rest for the wicked bitch. Okei, bitchi siin pole, aga you get the point. Mul ei ole ühtegi roosat tie-dye bluusi, mida ma täiega tahtsin. Ja ma ei tea, see värm on lihtsalt nii minulike kuidagi need. Ja need mustrid siin peal, nad annavad mingit väga ägedat vibe mulle, mille vastu mul pole mitte midagi ja mida ma in fact armastan. Ja see on aso see enda nagu original lineist. Ja viimane särg, seda ma ei ole jõudnud veel kanda, mida ma nagu nii tahaks kanda. Selle särgi nimi on minu poolt Dainty Kosmose Girl Moment. Sellepärast, et siin on nagu peal sellised mustrid, mis meenutavad mingit, on mingi Space Girl vibe ei ole, või nagu mul on ühtegi sellist värvi bluusi. Juba lahe värv, ta on sellise veits lühe. Kujutage ette seda mingisuguste ehtekestega ja siis sellise nagu nunnu vibe, nagu nii nunnu. Sellist nunnu! Ühesõnaga, ma loodan, et teile meeldis see vlog. Ma olen teadlik, et see polnud üks mu parimaid. Aga see on okei. Selles mõttes, et see on okei, et mu elu pole väga exciting hetkel. Ma üritan lõpusirgeni siin vastu pidada, siin karantiinis. Ma loodan, et varsti lähevad need meetmed veidi leebemaks ja me saame hakata rohkem nagu enda normaalse elurde tagasi naasma. Nagu arvestades seda, kui sotsiaalne inimene ma olen, mul on olnud täielik piin kodus istuda reaalselt. Nii et kui teil on vaja väikest motivational pick-me-upi, siis ma olen ka selle peale, et suure tõenäosusega ei ole enam kaua jäänud, suvi on varsti siin, ma saan muurimistöö kaitstud, siis on lihtsalt kõik stress on maailmast kadunud, ma ei suuda ära oodata seda aega. Olge tublid, pidage vastu enam teiega juba järgmisel pühapäeval. Tšau!